Izawuthi ke kwelaa cala lingaphaya kodwa yini nokwangoku nibambe la verse verse 13 uJohn chapter 1 ethi kodwa bona abamamkelayo wabanika igunya loba ngabantwana bakaThixo. Wenzini Nidibanise ke izinto zimbini zoba ngabana eqalekeni uThixo wadala izulu nomhlaba. Niyohlanganisa kwelaa cala oba ngabana kodwa la kodwa lowana is a qualifying word ethetha uba ngabana bakhona bangazange bamamkele ngoba ayingaye wonke umuntu othandayo ukusuka ebumnyameni, kodwa bakhona ababuthandayo ubumnyama. Ize le Bhayibhile ithi kodwa abamamkelayo wabanika bona igunya loba ngabana babe ngabantwana bakaThixo. And so guys, allow me without wasting so much time ndingangenanga nakakhulu kulento yale ncwadi benzayishumayela to simply say that indaba ye-authorship yencwadi yeGenesis iyaxoxisa. And so ndicela uba ngabana Sigilders ndinganihluphi ngayo ne-audience yoba ngabana ubhalela bani lo mbhali nayo le iyaxoxisa. And so ndiyacela uba ngabana ndingangeni nakuyo leyo, kodwa into esivumelana ngayo okanye ababhali abavumelana ngayo into bangabana le ncwadi yengqalo iqulathe umongo othi creation, corruption, recreation. Ngamanye amazwi uThixo uyadala konakale aphinde uThixo adale, ngoba kuyimo kaThixo into bangabana uThixo esoloko edala. Now apho ndifuna Sigilders nihlale khona nina bukusentweni yoba ngabana ubhala ngoba kwenze njani lo mbhali, noba ubhalela bani, noba ubhala ngeliphi ixesha, kodwa ubhala ngoba kwenze njani. And bathi ababhali ka beyichazayo ngexesha kuyiliza uSirayeli usuke kuThixo wayokhonza izithixo ezithe xa zenziwa ngabantu. Wasuka uSirayeli washiya uThixo owenze abantu wayokhonza izithixo ezenziwe ngabantu. Kwadaleka uba ngabana makabhale lo mbhali athi bazalwane bam banokhonza noThixo inyaniso, sanokhonza oThixo belizwe, ngoba wena uThixo akenziwanga kodwa yena ngokwakhe wenzile. Nizawubhideka maGilders xa ningena kulo mbutho nizokhonza izinto ezenziwe ngabantu endaweni yokhonza uThixo odalileyo, ngoba uyadala. Xa uyeka le nto kaPrep ndifuna ukhawuleza 10 minutes. Xa esithi lo mbhali ekuqalekeni uThixo wadala, ithetha uba ngabana yena akanasiqalo, kodwa zonke izinto ziqala ngaye. Ekawugqiba lo mbhali axa esithi wadala izulu nomhlaba, ithetha ukuthi lo Thixo esimkhonzayo unamandla, akukho nto inamandla ngaphezu kwakhe ezulwini, emhlabeni, phantsi kwamanzi. Andikhathali noba ungathakathwa ligwirha elihamba kompha umkhaka, alinamandla ngoba lo Thixo uyadala. Ayikho into enomoyisa esezulwini
ngoba wayidala esemhlabeni, wayidala esezantsi kwamanzi, wayidala. Esoko yiswanto loThixo, ngoba unguThixo odalayo. Ndicela ke oyindoda eminintsi waphela ngoku xa edala loThixo lodalayo. Ithi laa ncwadi leyana zenoyifunda uverse 1. Abantu befunda uverse 1 bafunda uverse 1 bafunda uverse 2 bahle nayo. Kanti xa uyifunda you are supposed to read uverse 1 unqumame, ngoba uverse 1 usummarize yonke into. Xa esithi ekuqalekeni uThixo wadala, isawugqiba uverse 2 athi ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala. It is not the same sentence. The first sentence ithi wadala, and then it gives a description. Ithi ngexesha dalayo uThixo ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala, ibubumnyama bodwa phezu kwenzonzobila yamanzi. Mamelani magildas, uThixo xa edala akukhalazi ukubonakala into eyenzekayo. Kuqala kube mnyama, kuqala kube senyanyeni, kodwa kusalayo uyedala. Ningabhidwa kuhlala enyanyeni beselibala. Yazi noma ngabana kuyenzeka kube mnyama kodwa uyadala. Bazali bam, anembamba uJeremiah xa ethunywe nguloThixo athi hamba uye endlini yombumbi. Uthi uJeremiah xa efika khona wabona udongwe esandleni sombumbi. Udombani kodwa udonge lawo laqhekeka. Uthi umbumbi kodwa walithatha waphinda wabumba. It does not matter inoma ngabana uzawa, as long as usiwa esandleni sombumbi uzawuphinda futhi adala into entsha. Kuyadala. Adlule lo mbhalo, adlule esikhilazi lo mbhalo, adlule lo mbhalo. Athi xa ngabana edala uThixo kwakumnyama, akumnyama, athi enzonzobeleni yamanzi kungekho nto. Ngithanda ngesiZulu ithi kusehlane enganalutho xa ichaza lento. Kodwa mamela into endiyithandayo, ngexesha kubi disorder and void, athi umbhali wesuka umoya kaThixo wafukama phezu kwalento null and void. Imani bazali bam understand phezu kwalento athi umbhali it was null and void. Wasuka umoya kaThixo wafukama. Imani ndikubeleke kakuhle ndibolekele uguba umfana. Xa ngabana inkukhu izala iqanda, ilizala lingafani nayo, kodwa into eyenzekayo iprocess yokwenza iqanda lifane nenkukhu. Intoba ngabana inkukhu kumele iyofukama phezu kweqanda. Ngexesha ifukamile inkukhu, iqanda livuka ubushushu benkukhu. Kwenzeka iprocess yokutshintsha iqanda elingafani nenkukhu lifane nenkukhu. And so Thixo uyasifukama. Let me null and void ingikabonakala into ezaba yiyo, asuke yena ayifukama. Kwenzela uba ngabana xa ethe wabonakala le nto ifane naye. Baba, senivuma uThixo anifukame khona ukuze lokho ilizwe lithe null and void, kodwa xa ethe wanifukama nizofana naye. Ngicela into yokugqibela ndizosuka kulo mcimbi wokudala. Hayi second last. Ndinisa kaphili. Last 30 minutes futhi. Manza hamba ngoku sizawukhawuleza. Asibale insuku thina. Asibale insuku
sibantu bangabana kusekuseni andithi sithi kusemini sithi kungokufa sithi kutshonelana sithi phelele imini. In other words, kuthi thina imini xa iqalayo iqala ngoba kwenze njani bese kuseni size sithi bangabana iphele imini sithi kutshone ilanga. Bazane bami, kodwa the order of the Bible is the other way around. Ivani xa ithethayo le order ithi le order kwahlwa kwasa yayimini yokuqala. Thina kasibalayo sithi kwasa kwahlwa, kodwa iBhayibhile yona i-order yayo is the reverse. Ithi kwahlwa kwasa yayimini yokuqala. Magildas ndiveni kakuhle, i-order yeBhayibhile ayifani neyethu. EyeBhayibhile iqala ngobumnyama igqibela ngokukhanya. Eyelizwi iqala ngobumnyama okanye iqala ngokukhanya igqibela ngobumnyameni. Bantwana bam, hlalani nizinze xa kumnyama niyazi bangabana ayikakapheli imini. Izulu lisasebenza kuseza kuhlwa kuse ibe imini yokuqala. Zinza izulu lisezawukhanyisa. Thixo wam, abantu abalapha boyika ubumnyama babengayazi bangabana izulu liyakhanyisa. Imani nje kundimchazele le nto ndake ndayifunda kwathiwa yisayensi andiyazi into ithi laa nto yesayensi. For any gubo to move there must be a force that is exerted on the ground, but the force ezawunyuswa okanye ibekwe kweli gumbi must be more in terms of amandla wayo than amandla agcine eli gubu ubalime apha.